الحمد لله الملك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. خلق السماوات والأرض ثم على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن جهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الأعلى له الأسماء الحسنى والصفات العلى. وأشهد أن نبينا وحبيبنا عبد الله ورسوله وصفيه المصطفى، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن على أثره اقتفى. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. روى إمام مسلم في صحيحه من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. المرأة الصالحة هي من تقوم بتلكم العناصر التي سأذكركم في هذه الخطبة إن شاء الله تعالى. أولا، أن تطيع الله سبحانه وتعالى ورسوله محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها أدخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. ثانيا، أن تتجنب خطوات الشيطان. الله سبحانه وتعالى يذكرنا في القرآن الكريم قائلا: إن يدعون إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولا أضلنهم. الشيطان الله سبحانه وتعالى يخبر عنه، هو يقول: لأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. وإلى آخر ما سنذكركم في هذه الخطبة إن شاء الله تعالى. في وين yẽla bũn-naandsã fãa gill soaba zẽkr naaba, yɩɩdlem naaba, tõog naaba. Wẽnnaam la soab la ning t'a naam n wila bũmba fãa gilli, a pãngã wila bũmba fãa gilli. D pẽgd Wẽnnaam soab sẽn tõog tɩ yaa sɩd yaa yẽ ye sãn wa tũ tɩ pa wẽnda lagm n taarẽ, f pa na n paam tɩlgre. Wẽnnaamã yell la yɛmb tõoda n paam tɩlgrã dũni, yẽ yembr la yɛmb tõod n paam yolsga laasra. Wẽnna yolsd fãa gilli. Kota Wẽnnaam t'a pʋʋs la a tɩlgd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam ne sahabas la a zak rẽmba la võona rɩkdb n tɩ tã laasrã daare. Wẽnna naagd manegdbã zãma mabiis zãma d sagenda taab ne wẽn-zoɛɛga tɩ Wẽnnaam me n goma ne tõnd alqur'ana pʋga tɩ d zoe Wẽnnaam, tɩ Wẽnnaam sã n sagld ne yell bɩ tʋme, a sã n gɩdgd n yɩ yelle bɩ d bas. Wẽnna lokd fãa gilla wẽn-zoɛɛga. Tõnd rũndã khotba wã, tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam حديثا تابند صحيح مسلم بقى يا عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه حديثا. نبي عليه الصلاة والسلام يلمي: الدنيا متاع، تي دنيا أي وم نوغ، دنيا وم نوغ. Donc dũni wã ne teeda fãa a ya wʋm noogo, dũni ya wʋm noog zĩiga tɩ ãdem-biiga be dũni t'a me wʋlgda menga la a be dũni wã n vʋya a laafɩ wã ya wʋm noogo, a arzɛka ya wʋm noogo, a rɩtla ya wʋm noogo, a yɛla fãa ya wʋm noogo. Dũni yaa woto la ratame tɩ ãdem-biig rɩka bale t'a yɩ sɩl fãnta ne t'a paam laasra. Dũni wã tʋʋm teoogo ãdem-biig n tog n dɩka t'a sõng yẽ t'a paam laasra. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame wa khayru mataiha, la dũni wʋm noogã sõmblem sẽn yɩɩda mar'atun saliha, yaa paga n yaa pʋg-sõngo. T'a rẽnda n kɩt tɩ tõnd rũndã khotba wa wat yaa sʋkre alla pʋg-sõngo ne sabab rãmb sẽn be be zãmaan da zĩndame tɩ paga baa nebã tar tʋlsem ne neb tõog n yiisa a sõmblmã pʋga sẽn yɛ dĩinã sẽn gãneg sõmblem ninga nebã weera ra paoodã ne yaa yẽ me tũud n taasɛ a sõsd n taasɛ weera ra sẽgmã bilfu. La tõnd bee zãmaan ninga tɩ b paam pag n yiisa a sõmblmã pʋga la b kẽesa sẽn pa sõma wã weera lebga yaleng écran namba, mawaqi namba, télévision rãmba, radio rãmba, journal namba, la yɛl wʋsgɔ application wẽna a lebga soaya baa paga bɩ a yembre baa bɩ a roogã zulungã pʋga b tõnd paama lame n teeme ned me manegrɛ yɛla yiib n yaa yẽga a pipi ya Wẽnnaam segl sõngo. Wẽnnaam sã n maan yɛm segl sõngo a manegem a yiib n soab yaa yɛmba meng sẽn na n yõk sababo n bao segl sõngã. La yaa tɩ tõnd bãngẽ tɩ ãdem-biig sõmblmã a tõnd sã n goamda sõmblmã yẽgrã la ãdem-biigã n tog n yɩ alhaal ninga yaa bãngr ning sẽn mokd alqur'an wala nabiyaam sũnnã sallallahu alaihi wasallam. Pag sã n mamsa yẽ tõog n manega a menga alhaala la a manega menga zʋgda n yɩ pʋg-sõngo tɩ pa yɩ ne alqur'ana gãnegra, pa yɩ ne hadisa gãnegra ya meneng sore. Bal alqur'an la Wẽnnaam yeele inna hada alqur'an yahdi lillati hiya aqwam, alqur'ana a kãndgda ãdem-biig t'a yaa pag t'a yaa rawa n tʋg bũmb sẽn tẽeg tɩrga a sã n zoamba zʋgda zuga zoamba zʋgd n pidi. Nabiyama me alayhi salatu wasalam yeele taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitab Allah wa sunnati wa fi riwaya wa ahli bayti. M basa yãmb sok yɛla yiibu y sã n gãda y pa menemde Wẽnnaam gafã a ne mam sũnnã zĩiga tot nabiyaam yet ne mam zaka rẽmba parce que lislaam fãa togame n waoog nabiyaam zaka rẽmba. Ned sã n tab n t'a yaa nabiyaam zaka ne t'a yaa lislaamã waoogr toor sẽn yaa spécial la tõnd tʋg n yiis n kõ soaba la togame maan gũusg ne sẽn wat n yuugdb ne zu-vilsã tɩ n pa wõbd na wã yiib sã n pa pesgo bala m yaa nabiyaam zak n neda rata gũusgde la ãmba sã n tab neda yaa nabiyaamã zak n neda yaa nabiyaam yagemsã vũun n be ne tõnd tʋg n waoog lislaoongã dĩin pʋga. La tõnd raabã yaa bõe a sẽn yeele alqur'ana ne mam sũnnã wã rɩk n yẽt rẽ la y pa menemde. Donc paga tõnd sã n wa gom pʋg-sõng-goamã yaa tɩ la y t'a rɩka zʋgda alqur'ana ne sũnnã wã pʋga yaoog n paam yɩ zʋg-sõng soaba. Alqur'ana ne sũnnã wã pʋgẽ dɩkrã pʋg-sõng yaa ala bãngdbã fãa tigma taaba pag sẽn tũud Wẽnde la a tũud Wẽnd tẽn-tʋʋma Mohamad sallallahu alayhi wa sallam wãnda la pʋg-sõmblmã yẽgre. Bala Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ woto arrijalu qawwamuna ala nisa rapã bãmba n na n yals tɩrga pagba zugu. Wẽnnaam gãnega woto ne Wẽnnaam sẽn yiis nebã ne taaba la rapa sẽn leb n yiis b arzɛgsɛ n na n wa zĩnig pagba b zagsẽ. Fo sã n na n yiis f arzɛkã n wa zĩnig paga fo zakẽ wã la lebg n yaa yẽ n tar pãng fo zugu yella wa yaa tolli yaa ned sẽn lʋ a zugã tɩ yugla kaooge yella waa woto rel rapa n na n yalse. La ãmma pʋg-sõmsã fasalihatu pʋg-sõmsã qanitatun yaa pagb sẽn tũud Wẽnda. Yaa rẽnda n get nina tõnd yeelame tɩ no tɩ pa higɛɛba koe pa f pʋʋs toogã koe pa f no-loeerã koe yẽ pa pʋʋsda yẽ pa lot noorã la fo ne yẽ yaa sõma yɛla be pag sõmdmã yaa Wẽnd tũudmã wã la yẽgre. Fo sã n kong Wẽnd tũudmã fo konga zʋgda yẽgre fo sẽn maneg fãa Wẽnd nengẽ fo na n sãama. Qanitatun hafidatun lilghaib b leb n yaa pagb n kogend b meng sẽn lilli pa a sɩda la a yã n kogla meng Wẽnnaam menga la a zaota a kogenda a menga t'a zota Wẽnde. Rɩl pag tũ Wẽnda yaa wãnda la pʋg-sõmdmã rãenem. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame la ida sallat almar'atu khamsaha pag sã n pʋʋsa wankata nuwã la a loya a no-loeerã kiuugu la a gũusa taoorã n pa yo la a leb n tõ a sɩda goamã b yɛta lame t'a ges arzẽna dag noor ninga sẽn dat n tũ n kẽ arzẽna yɛla naase. A kõ wankata nuwã, a kõ no-loeerã, a gũusa a taoor n pa yo la a leb n tõog sɩda goama tɩ b yetame t'a ges arzẽna dag noor ning sẽn ta yẽ yam yãk n tũ n kẽ arzẽna yaa yẽ n so arzẽna. Bãngdbã yeelame hadis kãngã sã n wilgd yella to a wilgda Wẽnnaam yolsg ne paga, a wilgda pag arzẽna dag noor, arzẽna kõom sẽn ya koɛɛg koɛɛg ne yɛla naas la b n zoe n sõda arzẽna dag noor sẽn ya koɛɛg koɛɛg ne hadisa wilgda woto la yaa yɛl sẽn ya yẽga la hadisa sẽn zãada. A pipi yẽgre yaa wẽnd tũudmã, a yiib n soab yẽgre yaa pagã sɩda hakɛ, pagã sɩda waoogre la a goamã tũubu. Rẽnda n ket mosã صلت خمسها وصامت شهرها في العبادة, a pʋʋsa wankata nuwã la a loe noora wã yẽ tũudum wɛ. حفظت فرجها أخلاق, a koglga a taoorã n pa yo zʋgdɔ. وأطاعت زوجها حقوق, la a leb n tõog sɩda goamã yã wã yaa hakɛ rãmba. Donc pʋg sõngɔ la pʋg tɩrga yaa pag ning nifr sẽn maag wẽnd tũudmã pʋga. Zã n wa get tɩ d pagba tɩ tũudmẽ wã pagã meng pa tabend karga, pa pʋʋsg wã maagda nifri, pa no-loeer n maagda nifri, wẽnd tũudmã baa yen pa maagda nifri, pʋg sõmdmã me sɩfa loogd n basa la fo na n wuba f koamba wãna wãna, fo na n yɩ karen-sa pɔka fo zaka yĩng wãn to-to tɩ wẽnd tũudmã yam leoog ka be fo sũurẽ wã. Rẽnda n ket tɩ pag yembre wa n sʋk nabiyaamã عليه الصلاة والسلام, Cheikh Albani manim yafa wa sʋka Cheikh Albani yẽ ra tũuda Wẽnnaam wʋsgɔ la yẽ sẽn fur sɩdã yẽ pa le tũud Wẽnnaam wʋsg ye la yet la fo hakɛ wa ne f sɩda yãmb ne taab sʋka la ya tara sʋk yẽ sʋkda wẽnd tũudum yelle tɩ fo gom maam nem sɩd yelle la Albani d hadis n wa n maneg tɩ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام yet pag sã n pa yals tɩrg ne sɩdã tũudmã nonglem yita a yãoogẽ wã. Donc pʋg tɩrga yaa tũudmã nonglem sẽn bɩ a yãoogẽ wã t'a nong wẽnde la a nong wẽnd tẽn-tʋʋma Mohamad صلى الله عليه وسلم la a leb n nidgd pãng ne Wẽnnaam dĩinã yembre. A yiib n soaba pʋg sõng yaa pag sẽn gɩdga meng n yɛɛ soetãan na-kadmã. Fo sã n dɩk f yõorã n koos ne soetãan na-kadmã fo bõndem Wẽnnaam goma ne a soetãan yello. Nebã sẽn baoonda soetãan dũni ka wa yaa b n boonda pa baa faa ya yoe sẽn yaa pʋg yoe tɩ b rɩk n kõba n tar n baoonde pa wẽnd wɛ yaa soetãan sẽn yaa soetãan wɛgemdga la b n boonda la a soetãanã wẽnd kãaba la t'a me wẽene ne wẽnd yetɩ yẽ na menemsa wẽnd yemsã n tara tɩ yẽ tara a pʋɩr sẽn yaa bedre n na n dɩk wẽnd yemsẽ wã n menemsba yẽ na n saglbame tɩ b pas rũmsã tʋba lagm n taar sor kɔa yẽ na n leb n saglbame tɩ b be tẽebã pʋga tɩ wo bãmb na n vɩɩmã dũni wã n da kila la ye yẽ na n saglbame tɩ b pʋs n teem Wẽnnaam naanega yẽ na n menemsba. Wẽnnaam yet ãdem-biig ning sẽn dɩka a soetãan n maana a lallda a soab bõna bõna sẽn yaa vẽenega, bõna bõna sẽn yaa vẽenega. Rẽnda n gɩt lislaam pɔka a zʋgda pa tõnd sɩf t'a yaa zʋg-sõng soaba t'a yaa pag sẽn yaa pʋg-sõng woo nebiyaamã sẽn yetɩ dũni wã a wʋm noogã sõmblem sẽn yɩɩd yaa pʋg-sõngã pag pa tõnd sɩf ne wã sãn pa a zãaga meng ne soetãan na-kadmã a soetãan na-kadmã waoogame sẽn welg ned ma bi-pʋgsã yaa yɛl wʋsgɔ. Nabiyaamã عليه الصلاة والسلام gɩdga pagba ne yɛl wʋsgo a fãa yaa soetãan na-kadmã pag togame n zãag ne rẽnde. Hadis wa Ibn Umar hadis رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الواصلة والمستوصلة والواشمة والمستوشمة، متفق عليه. Ibn Umar yet nabiyaamã عليه الصلاة والسلام t'a kãaba pag sẽn tʋmda zoobdo la pag ning sẽn zĩ maana nug tʋmd n tõmda tɩ nabiyaamã kãaba ba Wẽnnaam la a kos yaa tɩ Wẽnnaam zãagba a yolsgã. والواشمة والمستوشمة la pag sẽn bogda menga Wẽnnaam kãaba la Wẽnna kãaba Wẽnna zãaga ne a yolsgã. Nabiyaamã n yeele pag sẽn bogda meng n kɩɩd wiiwa baa tɩ yaa rao n tʋma yaa haram, rao n tõma zoobdo yaa haram, pag n tõma zoobdo yaa haram la yaa pagba la wʋsg n tʋmd b zoobdo. Rao n bogã menga n ki wi rãmba yaa haram, pag n ki yaa haram la yaa pagba la wʋsgɔ n tʋʋl n maanda nagmã yĩnga baa tɩ tõnd ka nimb sãn da tara b rog n migsi la b tara b yɛl sãna mi n kɩɩd n kɔ la pa kɩ ne dĩin yʋʋro. Yãmb mi ya nebã wʋsg tɩ b ki wi rãmba wʋsgã fãa ka wo dĩin la b tik n kɩ ne dĩinã pʋgã yaa haram gɩdgem. Donc baa fo mik tɩ b ki fo wi rãmba fo sẽn bãng tɩ gɩdga dĩinã pʋgã fo koamba pa tʋg n lebg n ki wi rãmbe. Nabiyaamã عليه الصلاة والسلام gɩdga la. Bala bãmba fãa a ka wẽnd sẽn naan ãdem-biigã ne alhaal ninga la a sẽn basa kɔa a tɛɛmã lame yɩdga Wẽnnaam dĩinã pʋga. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam, Ibn Mas'ud hadisa tɩ nabiyaamã la'ana alwashimat walmustawsimat walmutanammisat walmutafallijat. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam a kãaba bãmba alwasima walmustawsima yã wã la d n togsa maana wa almutanammisat pagb nins n võod nin-kõbdã. Nabiyaamã kãab bala yẽes nin-kõbdã na n paam n dẽ kɩrɩ rãmba la sẽn wõndrɛ tɩ nabiyaam kãb walmutafallijat la pagb nins n kɩɩd sãrsã mi sãrsã kɩɩbã yẽna la b na n yaag taaba lilhusni nagem yĩnga almughayirat li khalqillah n teend wẽnd naanega tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam a kãabba tɩ pagã yembr gom ne Ibn Mas'ud yet hey ra kãab nebã yaa la Ibn Mas'ud yet bõe yĩng tɩ n pa na n kãab Wẽnd tẽn tʋʋm sẽn kãabã soaba tɩ Wẽnd tẽn tʋʋmã kãabga yaa sẽn be alqur'an pʋga bala Wẽnnaam yeelame wa ma atakum rasulu fakhuduh wa ma nahakum anhu fantahu. Nabiyaamã sãn sagl y tʋʋmdɛ tʋʋm yaa sã n gɩdge tɩ y bas ya tɩ nabiyaamã n gɩdge la a kãab b rẽmba bõe yĩng tɩ mam pa na n kãab b rẽmba mimbara zugu. Ibn Mas'ud goamda woto nabiyaamã kãaba paga alwasima n kɩɩda menga wi rãmba sãrs rãmba bõe bisma la paga sẽn võoda nin-kõbdã nagem yĩnga la paga sẽn pɛdsda yẽna na n yaag b taaba nagem yĩnga tɩ Wẽnnaam kãaba la bõe yĩng tɩ mam me pa na n kãab b rẽmba. Donc fo sã n yaa pʋg-sõngo fo zãagda f meng ne wã fo pa tõn yaa pʋg-sõngo n lebg n pa Wẽnd sẽn kãab yell tɩ nabiyaamã kãab yell pʋgẽ rẽnda n kɩt Wẽnna zãagd fãa ne yel-kãensã buud ne taaba. Nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yeelame tɩ bõena ana bari'un min as-saliqa wal-haliqa wash-shaqa yã wa ya bõe ned pag sẽn pãbd no-bend mosɩɩb wankatɛ zu-loees wankatɛ n pãbd no-benda la a boond ne wɩɩbdõ zɩɩlem wankatɛ wo arab sã paga zoobda n da wilgda valɛɛr t'a fũta yaoog n paas mosã il zɩɩlmã wankatɛ pag ninga mosɩɩb sã n wa a põnda a zugã n fã zugã na n wilg yẽ sũ-sãamsɛ. Nabiyaamã yetɩ mam zãaga meng ne pag wo pag sẽn fãada zugu a fã yã zugã ne mosɩɩb sababɔ yẽ yãka yam n na n fãa zugã nabiyaam zãaga a meng ne pag zoobd pa fãado sã n pa wa n yaa bãag sababu wa shaqa la pag sẽn pãrda teeda tɩ mosɩɩb n wa t'a pãr-pãr teeda n lobe tɩ yẽ zãaga a meng ne pa tõn yɩ pʋg-sõng sifla la wãnda layla ye ya rẽnda n kɩt mosã tɩ lislaam fãa gilli wa salika pag sẽn wiisdi mosɩɩb waang wakat t'a wiisdi liu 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 nabiyaam yẽ zãaga a meng ne bal nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadis zẽng n wa t'a yet pag sẽn yãbd mosɩɩb zug n yiisd koɛɛg n wiisdi t'a sã n pa tuub n maan kaalem la a har daare bugum complet la b na n kẽsg n yaɩla a tʋʋmda sẽn pa ta Wẽnnaam yam yĩnga. Donc lislaam fãa tʋg n maana meng gũusgo lislaam pɔka yiibu a tãab n soaba tɩ pag yɩ pʋg-sõngõ an tutia zawjaha pag sẽm na n tũuda sɩda wa tudkhila surura alayh la a kẽesda sɩda sũ-noogɔ kẽesda sɩda sũ-noogɔ wal al-a'uda pag sẽn yaa pʋg-bʋgsgɔ al-a'uda pag sẽn yaa neer soaba t'a sɩda nee neerã tɩ pagã neerã tata sɩda kɔa a neerã vũunã la a nafa wã vũunã lebgd n tata sɩda wa tahfadu malahu wa nafsaha lahu la a leb n kogenda sɩda arzɛka la a kogenda menga a sɩda yĩnga yã wã la pʋg-sõngo ya rẽnda n kɩt mosã tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a goama a pipi ya hadis ning sẽn laoogã wã pag sẽn na n pʋʋs wankatã nuwã n loe noore n gũusa taoorã la a tõog sɩda goama t'a kẽ arzẽna sẽn datẽ na n wilg tɩ pag vɩɩmã a soaba Wẽnnaam tũudmã poorẽ hakɛ pa luunda zugã n tõnd n dɩ pagã n yõoga bugum wo sɩda hakɛ ya rẽnda n kɩt mosã tɩ pag sã n yɛɛba sɩd hakɛ b sã n gomd pʋg-sõmsã goama a sã n naag b ne nemdã n zĩi bɩ a bãng ne sũur t'a pa naag b ne hakɩɩke a pa tõnd naag pʋg-sõmse t'a sɩda yell sãn be poorẽ yẽ vɩɩmã pʋga. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam b wa n soka lame ayu nisa khair pagba bʋg-sõmdem n yɩɩdɛ nebã wʋsgo surtout nan pa kẽ b kãadem n tʋʋl n sokdẽ wã. La alla fo mena tuk ne yembre bʋg sõmnem n yɩɩdɛ la nabiyaamã alayhi salatu wasalam allati tasurru ida nadar, pag ning sẽn noogd sũur t'a sɩda sã n gesa a yama wɛɛngẽ. Pag yam tõeme t'a sɩda sã n yã bɩ a sũurã noogdẽ, a menga yãabo, a zʋgda, a na-kẽndrã, a tɩ-yɛrmã, a alhaala, a nin-yõgenga, a yaa sabab t'a sɩda sã n yã bɩ a sɩda meng sũurã noome. Yã wala pagba fãa pʋg sõngo la n maan yã pag n tẽeg zaam n sũ toogã pa zemse. Yã pag tɩ yaa nintãmb n na n sɩng rʋʋgrɛ pa zemso. Pag ning t'a sɩda sã n yã sũ-noog n pukd sũurẽ wã, yã wala pʋg sõngo. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam a yeela woto: wa tuti'uhu ida amar, pag sẽn tũuda sɩd t'a sã n sagla. Fo sɩd sã n sagl fo tɩ tʋʋm woto tɩ wẽn kɩɩsg ka be fo tõdgrã bõe la fo rat n yeele. Donc pag sã n kɩɩsa sɩda maan woto t'a tõdge baa tɩ pa tɩ la yelle, pa tɩ la ye, pa faril ye, pa waajib ye, la sɩda n yet fo maane tɩ wẽn kɩɩsg ka be a pʋgẽ yet fo tõdge. Pʋg sõmsã sã n sõta f ka le naagde. Pag tũuda a sɩd goama bilmaruf ne manegre sã n paa wa yeelame tɩ maan wẽn kɩɩsg tʋʋma wala boond tɩ pʋg sõngo tuti'uhu ida amar wala tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha bima yakrah. Neda baa ka be yambe pagã kõn wa ne a mengẽ wã, a kõn wa ne a sɩda arzɛkẽ, sɩda sẽn kis bũmb n ninge. Yã wala pʋg sõngo baa tɩ sɩda ka yambe fo mengẽ wã, fo sɩda sẽn pa rata tɩ ned yã fo menga, fo sɩda sẽn pa rata tɩ fo kẽn yaare, fo sɩda sẽn pa rata tɩ fo pibli f menga, a sẽn pa rata f yõg fot rãmba n sãeg réseaux sociaux rãmba zugu, baa ka be yambe pagã kogenda a menga a pa bala miame t'a sɩda kisa a arzɛka me yaa woto, a pa sãamda arzɛke tɩ ya wãnda la pʋg sõngo Wẽnnaam dĩinã pʋga. Ya rẽnda n kɩt mosã nabiyaamã alayhi salatu wasalam, Abdallah bn Masud hadisa, nabiyaamã alayhi salatu wasalam: wa nisaukum min ahli ljanna, yãmb pagb nins ya arzẽna koamba, alwadud, ya pag ning b sẽn nonga paga b nonga lame, a menga tʋmdame t'a sɩda nonga, nebã nonga lame la a leb n tʋmdame t'a sɩda nonga n welg toore. Alwalud, pag sẽn dogde bala pag ninga a rogdame tɩ yẽ meng gɩdga a rogmã a toore, yẽ pa le naagd ka ye. Pag sẽn dogde Wẽnnaam laoka la rogmã t'a sɩd basa a burkĩndã zug n dogd wo vɩɩmã sẽn gãneg to-to. Yã wã la pʋg sõngo alwalud alwadud. Ya rẽn kɩt bãngdbã fãa tigim taaba pag sã n wãaga rogmã ne pʋ-toogo tɩ pa yɩ ne tʋlsem, a yii pʋg sõngã sɩfa pʋga, a yii pʋg sõngã sɩfa pʋga. Bal nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ tõnd rog wʋsgã yẽ tara tʋlsem ne tɩ fo wãag rogmã f toore wala anda tõnd dog wo yʋʋmã yiib bɩ yʋʋmã tãabã t'a wãag rogmã n dogd yʋʋmã yoob yoob yo poe a yiisa a menga pʋg sõmsa sɩfã n pʋga. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam a yeelame tɩ bõena al-auda bil-ain, al-auda paga ala zawjiha t'a nafa wa lebgd n sigda a sɩda zug pa tɩ la ye tɩ pag zĩim bal tɩ yaa ra wa n nafd yõ. Fo tara n nafa ra wa tara tɩ a fũug tɩ fo peke, a tara a neoodr tɩ fo manege, a tara a gãag zĩig tɩ fo manege, a tara a woto la woto tɩ fo nafa wã meng lebg n gãend ra wã. La wãnkat ning fãa a sã n neem tɩ fo pa tar nafa n yɩɩd nafa ninga sẽn yaa faril nebã fãa n mi wã, fo ba naagd pʋg sõmsã sɩfa n koa Wẽnna naagd fãa gill kɛp be. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam allati ida gadiba جاءت حتى تضع يدها في يد زوجها وتقول لا أذوق غمضا حتى ترضى. Pʋg sõng la pag ning t'a sɩda sã n gẽ a rɩkda a nugã ninga sɩda nug pʋgẽ yet mam pa na n maagame nifr ne nif kamsgo sã n pa fo wa n yard maam tɩ woto la pʋg tɩrga. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwa al-ghafurur rahim. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، رابعا أن تكون مواتية مواسية. أخرج البيهقي في سننه بسنده عن أبي أذينة الصدفي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خير نساؤكم الودود الولود المواتية المواسية إذا اتقين الله، وشر نسائكم المتبرجات المتخيلات وهن المنافقات لا يدخلن الجنة منهن إلا مثل الغراب الأعصى. أنا صبا بقى هي المواتية. Almuwasiya n sak n naage a sɩda toog la noog pʋga. Yẽ la almuwasiya. Almuwatiya pʋg bʋgsgo, almuwasiya n sakd n naag toogo. Ad yẽ sɩda la a sɩda zak rẽmba la a rogdbã. Yẽ wã la pʋg sõngo. Yẽ la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛɛl yã arzẽna pagba, arzẽn pagb koa, khayru nisaikum, sẽn ya yãmb pagba sẽn yɩɩd me sõmblem la pagb sẽn tar barka. Almuwatiya ya pag sẽn ya pʋg-bʋgsgo. Pʋg-bʋgsg maana ned sẽn pa mi fabrique yell n wa ne, a pa mi créer zu-loɛɛg n wa ne la boond tɩ pʋg-bʋgsgo. Pag sẽn pa mi fitna dag noor pakrɛ, yã wã la boond almuwatiya, pʋg-bʋgsgo. Moorã pʋga ned sã yet n data pʋg-bʋgsgo ka sẽn sɩɩsda kɔa. Ned sã n yet rata pʋg-bʋgsg, fo tõg n wẽbsd n na n wa kõ yãmb na n zaba taab wa pa bʋgsem kãngã la b n tʋʋl n date. Ya bʋgsem ninga tɩ neda ya lom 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 yell sẽn wa fãa yiib zĩig la b rata. Ya manegrã sol la b baooda, ya yẽ ne pʋgtɔ sʋka, ya manegr sol la a rat, ya yẽ ne sɩda sʋka, ya yẽ ne rogdbã sʋka sẽn wa ya yẽ ned n ning. Yẽ la boond almuwatiya. Almuwasiya pag sẽn sak toogo a sɩda sẽn bɩ a soab pʋga, yẽ me sakdame kɔa. Ya keelem wankatã me naaga be la nan kʋma taab nimbãanega. Ya yol-yol wankatã me naaga be la na naaga taab sũ-noogã pʋga. Yã wã la pʋg-sõngo. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛl yã tɩ sã n mikame t'a zota wẽnd kɔa. La ãmba pag sã n yaa pʋg-bʋgsgɔ la a naaga sɩda ne toogo la wẽn zoe ka ba ye, yẽ ket n pa são ye. A tara a sẽn maneg kote ninga la a sẽn bas zĩig ninga sãama wʋsgo del t'a naag ne wẽn zoɛɛga. La yãmb pagba sẽn yɩɩd ne wẽnga, almutabarrijat, ya pagb nins sẽn zeemd b meng n pa kogl burkĩnda yɩ réseau sociaux rãmb wã n yadg b menga be la b yadg b menga sagsã pʋga, n yadg b menga raasẽ wã, hijab yell gomd pa gomde, dĩin pa gomde, bãmba n yɩɩd ne wẽnga. Almutakhayyilat n ya pugd pʋgse, pugd neb mensã, pugd neb taaba baa t'a ning hijabã mosã la a pugd ne a taaba n wɩɩdẽ. Pʋg wɩɩdr pa yɩt pʋg tɩ reg Wẽnnaam dĩinã pʋga. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ lislaam pɔka a tʋgame n yɩ gãdem meng soaba. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yet ãmma wɩɩdbã la yʋ-baoodbã la sẽn kẽndb n fugd dũni wã woo zɩt pʋg sã n fugd to-to wã. Fo sã n wa yãb arzẽna pʋga, b paoodlmã yaa woo fo sẽn dat n na n yã gãabg t'a pegsa yiibã ya pɛɛla. Pagb nins n maand woto wɛ. Fo sãn dat n yãb arzẽna pʋga, a toomã yaa woo fo n be dũni ka n dat n yã gãabg t'a pegsa yiibã ya pɛɛla. B sã n yeel fo me vɩɩmã pʋgẽ tɩ f yik n baoora gãoogo t'a pegsa yiibã ya pɛɛla, ãn pa gũus f tɛɛngã pɛlgda a pʋgẽ tɩ f pa yẽ la beelame t'a yaoog n be be la gãoog t'a pegsa yiibã ya pɛɛla, ou bien a karsa a na tabd sa yiibã ya pɛɛla tɩ be be la. La b sã n yet tɩ fo ba wa morɛ fo na n yaame tɩ pagb nins n zeemd b mensã la b yaa wa ya dĩin rẽmb kɔa, la b zeemd b mensã la b maand waoog n menga, la b yaa wa ya lislaam ya mumin namba, b paoodlba arzẽna pʋgã yaa wo gãag pegs pɛɛla yiib sẽn paood dũni wã. Ya bugsgo wɛ lislaam pɔg tʋgame n yɩ gãdem meng soaba naasɛ. A nuu soaba, ihtiramu zawj wa ma'rifatu haqqihi wa qadrihi wa adamu taklifihi bima la tutiq وعدم كفران النعمة وتحسن أو تحسين تربية أولاده. Pag sẽn ya pʋg-sõngo ya pag sẽn me sɩd hakɛ, pag sẽn me a sɩda hakɛ, la pag sẽn me sɩd alkadrɛ, la pag sẽn leb n pʋʋsda sɩd barka, la a leb n pa rogenda sɩd bũmb ninga sẽn pa tõe. Yã wã la pʋg-sõngo a ka wʋsgd kõema yẽ ne sɩda sʋke. A pa leb n pa sõm zɩta ne neemã ning wẽnd sẽn maan n kõ ye. A leb n yaa ned n manegda a kambã wubri. Yã wã la pʋg-sõngo. La yaa arzɛka ne sẽn zam to yel-kãens sã n pa naag fãa pa pʋgẽ tɩrge baa yaa pagã meng tʋʋlg arzɛka yel-kãens sã n pa bɩ a vɩɩmã pʋgẽ nanda a pa pʋgẽ tɩrge. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam goma Muaz bin Jabal hadisa tɩ arzẽn pagba menga b zabda ne pʋg pag sẽn yaa pʋgẽ wẽnga n namsda sɩda n pa me hakɛ kɔa. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame la tu'zi imra'atun zawjaha fi dunya, pag ka be dũni n na n namsã sɩda n dũni wã poor zugu illa qalat zawjatuhu min alhuri al'in la tu'dhihi qatalaki llah fa innama huwa indaka dakhilun yushiku an yufariqaki ilayna. Pag sã n namsã sɩda n dũni t'a sɩda yaa wẽnd ne n sõngo. Arzẽn pagba sẽn na n yɛɛ sɩda pagba b yeta ra wa yaa ra namsã ra wa yɩ wẽnd kãab beed be ne fo. Ra namse neda ye wo sãan sẽn sig fo nengẽ, a na n maana kaalem n wa tõnd nengẽ, fo yaa sãana. Bala sã n yaa pag sẽn zot Wẽnde la a nong Wẽnde, yaa fo tõnd tɩ ya neda paga arzẽna pʋga. La fo sã n wa lebg ned n pa baood arzẽna tɩ ya fo sɩda la fo rat n na n namsa, a pa na n yɩ fo pag, fo pa na n yɛɛ pag arzẽna pʋgẽ, tɩ arzẽn pʋgsã zoe n kãabd fo ãndũnika. Fo ra namsra ya rẽn kɩt pʋg-tɩrga pa a sɩd namsg la b bãngde, ya pag sɩd zãab la b bãngda tɩrlem, pa a namsga kɔ. Ya rẽnda n kɩt mosã Nabiyaamã alayhi salatu wasalam a yeel ya: iyakum wa kufran almutanaamin. Yã wã ya hadisa to ra yɩ sõm zɩt ne fo sɩda sẽn maan neemã n kõ fo we. Nabiyaam wa maana pagba waazu n yɛɛlba: mam bugsda yãmb tɩ y zãag ne neemã wã sãbsgɔ. La pagba yet tõnd to-to la a yeel tɩ yãmb yen kam tõnd ya wo kɩɩb pɔka a baaba zakẽ kɔa. Bala bii sãn bɩ a baaba zakẽ, ya wo kɩɩb pɔka, a sã n wa lebg baa lika, a sã n wa lebg pag, sã n wa lebg baa lika, a baaba zakẽ lebg wo kɩɩb pɔka. Bale a ta ya ne raood sõsga, zĩnd n sõs raood sõsga la wʋm noog sõsga, a ta ya rẽ. Pa tõnd sõs ne ba, pa tõnd sõs ne ma, pa tõnd sõs ne kẽema, pa tõnd sõs ne yao. Donc a lebg wo nimbãan ned zakã pʋga, sã n paas sɩda la a wa n paam mosã. Bale tɩ Wẽnnaam wa laoka sɩda t'a sɩda maan neer bʋg t'a tudg vugr t'a yet m nifr zɩ yã neer f zakã pʋgẽ, tɩ ya wã soab la yẽ yetɩ modg n da wa yɩ nen-kãngã soaba. Ya pag ning ye woto, fo sẽn maan neerã, maan neerã, maan neerã, raara yembr n yõsgr bale, a bidgda a fãa gilli n yãk fo seb pɛɛla fãa gill kɛp n ning seb sebla, fo vɩɩmã fãa ya wẽngr neenda. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam pʋg-sõng pa yɩ to-to la baa nabiyaamã wa yetɩ yẽ yã pagba wʋsg tɩ b be bugmã pʋga, pagba maana yel-soalmã tɩ bõe. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam y kãabgã waoogame, kãab toogo y leb n yaa neb sẽn maand sõm zɩɩlem a ne zaka rẽm tɩ b sã n maan neemã n kõ yã tɩ Wẽnnaam wa bʋta yõsge yel pʋg-sõng pa yɩ to-to ye. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ wã fãa ya yɛla n dat gũusgo la yɩ tɩ lislaam pɔka a sɩd yɩ paga sẽn yaa pʋg-tɩrga nu. A yoob n soaba: an la takuna kharraja wallaja wala tufsi sirran li zawjiha. Pag pa a kẽem la a yiyame, a kẽem la a yiyem, a kẽem la a yiyem, pa pʋg-sõng sɩfa la wã ye. Daara yembre yɩ piiga, pa pʋg-sõng sɩfa la wã ye. Pa pʋg-sõng sɩfa me la pag sẽn dɩkda a sɩd yɛl sãyẽgd ne dũni wã rẽmbe. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam a yeelame tɩ pag yaa yãnde: almar'atu awra, ida kharajat istashrafa alayha shaytan, istashrafaha shaytan. Pag yaa yãnde, a sã n yi la a soitaan sẽn faasda. Rẽnda n ket baa pag ninga higɛɛbã n yi, bala a tẽedame me neermã n yɩ dũni wã fãa. Baa ning higɛɛbã pa gomd n nan pa ning higɛɛbã kɔa, ya yẽ la yẽ mengã ning tɩ gɩrsa sãnda pa sɛka wãnkat ning rɩl t'a yẽbg n nags ne a kẽna n paas nebã gɛsa. Lislaamba rata gũusg sõma, fo sã n dat n yɩ pʋg-sõngo, il fo gũus f menga. Pag ning sẽn yiisd yẽ ne sɩda sʋk yel-saoonde, a pa pʋg tɩrg Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Ya yẽ wã la tõnd sẽn babsd d khʋtba wã pʋga, baa d pa paam n goama ne wãnkata sẽn ta wã. Pag sẽn na n yiisd yel-saoonde yẽ ne sɩda sʋk yɩɩnga, a pa pʋg tɩrg Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Bal Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ laasra daare bugmã pʋga la sɩbgrẽ wã nebã sẽn tog n yɩɩd zu-beed ne wẽnga yaa rawa ou bien paga tɩ b bãng taaba tɩ b yiibã yembr yiis b yel-solgdga yɩɩnga, yã wã yɩɩd ne zu-beedo. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam a wa n yeela daare: laalla rajulan yaqulu ma yaf'alu bi ahlihi wa laalla imra'a tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha. A wa n zĩig ne soasaa pʋgsa la lislaambã n yeele tɩ tõe tɩ rao ning beeme n tõnd yɩ n togs nebã yẽ sẽn tʋm ne a pagã, ou bien pag ning beeme n tõnd yɩ n yeel nebã yẽ sẽn maan ne a sɩda, tɩ nebã sĩnda a na n lek wã buudu tɩ b wa yetɩ tõnd yaa yẽnda. Faramma alqawm, zãma wã fãa sĩndame. Faqalat imra'a, la pagã yembr yeel yaa, pagã yembr zĩnd nebã sʋka n yeel yaa: ya rasulallah, innahunna la yaqulna. Pagba yẽ yɛta lame, pagba yẽ b sã n wa be ne taaba b yɛta lame, maana woto, maana woto, maana woto, maana woto, tɩ b yɛta lame. Pa tʋlsmã pa b fãa ye, la burkĩnd sẽn ka be neb rẽmba ou bien neb ninsi neda meng tõnd tara dĩin soaba, tõnd tara dĩine tõnd la yell ning woto t'a tol n pãsg n dooge tɩ pa yɩ ne tʋlsem tɩ yẽ rat n ninga a sɩda yãnde la a yiisa lame kɔa tɩ b yetame. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛɛl yã. La yafal tɩ b ra maande. Qala fala tafalu, tɩ b ra saage. فإنما مثل ذلك مثل الشيطان لقي شيطانا في الطريق فغشيها والناس ينظرون. Parce que nin-kãngã soab bilgri ya wo sʋɩtãan raoog ne sʋɩtãan pɔk sẽn yek taab gudrõ zug n maan taab tɩ nebã get pag ne sɩd n na n zĩnd ne yʋngõ tɩ b yiis bãmba sẽn tʋma yɩɩngã tɩ ya wo sʋɩtãan raoog ne sʋɩtãan pɔk sẽn yek taab gudrõ zugu vẽeneg poy n dãmbd b dãmbgã tɩ nebã getẽ fãa yaa yembre. La tõnd sã n wa zĩ rũndã rũndã tɩ pagba yiisd vocal namba WhatsApp rãmba pʋga n tõnd togsd bãmb ne b sɩdba alhaal namba n tõnd togsd bãmba sɩdba sẽn maan ne bãmb to-to zagsã pʋga la b yee bas n gom tɩ furã namba kaooda wʋsgo pa lingẽ rao ka be sẽn na n wʋm yẽ pagã koɛɛg ned telefõne t'a sɩfdã yẽnda sẽn maand ne a yʋngã to-to tɩ sã n pa wẽnd n sõng yella bɩ yell sababa to n zĩndi pʋkãngã le pa zak n yaa toogo. Donc a yaa wẽnga pa pʋg tɩrg sɩfa alabada. Il yãmb sã n wa kẽ alqur'an karem zĩiga ma bɩ pʋgse tɩ yãmb waa misr n na n karem alqur'an, yãmb waa misr n na n duls hadiisa, yãmb sẽn wa n tʋg yã sõsg yãmb vɩɩmã pʋga yaa ned fãa sɩd sẽn tʋm ne a yʋng la yãmb wa yãnd na n sõs ne karengã zĩiga e karsa paoka pa fo karen-biisã n tʋg n yɩ woto baa fo na sãem karen-doogã lebg n tigim nebã taaba bãmba pa karen-biis wat misrẽ imma tɩ b tuubi walla bas karengã zĩiga. Donc yã wãnda la rũndã message. Wẽnna kõt fãa wẽn zoɛɛga wẽnna baasd neere wẽnna yaafd zũnoob rãmba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعد الأمن والاستقرار إلى ديارنا وإلى مدننا وقرانا وفي بلدنا بوركينا فاسو. اللهم احفظ دولتنا واحفظ ولاتنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم إنا نعوذ بك من كيد أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم احقن دماءنا. اللهم احفظ أعراضنا واحفظ نساءنا وبناتنا واحفظ ديننا واحفظ أموالنا يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على الهادي البشير نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.